Wi de kam ova naw to Abdul Karim Will, Deputy Director, Strategic Communications and Spokesperson, Office of National Security. Good morning once more. Welcome to Radio Democracy. Good morning again. Thank you. All right. Recently, wi si na social media, pipul de se dɛn gɛt fɔ du a protest on Monday. Tek wi tru aw una kam abawt fɔ no bɔt da infɔmeshɔn de. Wɛl, i unfortunate bikɔs about a year ago, dis tɛm wi bin de ya into di sem kayn kɔnvaseshɔn ya we pipul dɛn, mostly wan dɛn we de abroad, de yuz social media fɔ kɔl on pipul dɛn fɔ kam engage in unauthorized demonstrations. Wi de na ya dis mɔnin nɔto fɔ amplify dɛn kayn kɔl dɛn de, neither fɔ lɛ wi gi di relevance we dɛn pipul dɛn de seek, bɔt na fɔ gi pipul dɛn di kɔrɛkt infɔmeshɔn, infɔmeshɔn we nɔ go put dɛn into harm's way, ɛn fɔ kɔrɛkt di deception we contained in most of the messages we pipul dɛn de sɛn across on social media. Lɛk a se, a year ago, bay dɛn tɛm ya, wi bin gɛt di sem kayn situation ya. Ɛn wi ɔl no wetin dat bin lid to. Specifically on August 10th, 2022, wi bin gɛt a very serious situation na Salone. Ɛn dat bin kam on account of dɛn kayn tin ya we pipul dɛn dɔn bigin fɔ du egen. Wi de kam ya fɔ remind di pɔblik se dɛn sem set of pipul ya dɔn bigin egen ɔl ova, ɛn dɛn de yuz di sem trik, dɛn gɛt di sem messages we dɛn de sɛn across, jɔs fɔ deceive the unsuspecting members of the public fɔ lɛ dɛn du tin dɛn we de out of the law. Dis tɛm rawnd, dɛn de target schools. Bifo schools reopen on the 4th of this month, di sem kɔl ya bin mek di rawnd se tɛl parents dɛn, strangely, lɛ dɛn nɔ sɛn dɛn pikin dɛn go skul. Again, private schools go gɛt fɔ opin on the 11th of this month, we na Mɔnde. Ɛn di sem pipul ya de kɔl on parents dɛn, lɛ dɛn nɔ sɛn dɛn pikin dɛn na skul. Lɛ pipul we de du dɛn biznɛs nɔ go du dɛn biznɛs. Wi notis se i dɔn bikɔm di pattern. Afta di failure fɔ yuz threats, fɔ yuz kɔs kɔs, deception, or even propaganda fel, dɛn sem pipul ya naw resort to the fear mongering tactics. Dɛn de yuz fia, dɛn de instill fear in pipul dɛn, jɔs so dat dɛn go achieve dɛn purpose, bikɔs dɛn want fɔ gi di impression dat Salone unstable, ɔ dɛn go ebul fɔ mek di kɔntri unstable. Wi de appeal to members of the public that the lessons of August 10th, 2022, i fɔ serve as serious lessons enough fɔ lɛ wi nɔ fɔl fɔ dɛn kayn trap de we pipul dɛn de sɛt fɔ wi. Wi already no dat pipul dɛn mobilize resources, dɛn dɔn commit resources into dis kayn tin. Ɛn dɛn yuz a lot of lay lay jɔs fɔ trik pipul dɛn fɔ biliv se dɛn tin ya we dɛn de plan na wan we sanctioned by the international community. In fact, lɛ wi state se dɛn kɔl ya we de mek di rounds, nɔto demonstrations, nɔto calls for demonstrations, rather na calls for riots, na calls for insurrection. Bikɔs demonstrations na wan dɛn we fɔ bi peaceful, recognized by law, ɛn if yu siriɔs bɔt ɛnitin we yu want fɔ demonstrate fɔ, yu nɔ gɛt fɔ ayd yu fes. Yu nɔ gɛt fɔ yuz threats. Yu nɔ gɛt fɔ yuz social media fɔ coerce pipul dɛn fɔ jɔyn yu illegal activity. Ɛnibɔdi we siriɔs bɔt demonstrations, i nɔ fɔ ayd pan polis, bikɔs di lɔ se if yu want fɔ go into demonstrations ɛn yu genuine bɔt am, yu fɔ approach di polis ɛn seek permission or clearance fɔ go into da activity de. Anything other than dat de go bi considered illegal, lawless, ɛn di lɔ nɔ go sit idly by ɛn alaw yu fɔ achieve da purpose de. Bikɔs bay wi mandate, wi gɛt a responsibility fɔ provide di enabling environment usay peace and security de thrive. Wi nɔ go tolerate ɛnibɔdi fɔ subvert da wan de. Fɔ also remind di pɔblik dat dɛn wan dɛn we de kɔl una so fɔ kam du demonstrations, dɛn jɔs want fɔ yuz una as pawns in a wider game. Oke. Most of dɛm, dɛn de abroad, dɛn nɔ de ya. In fact, ɔl ɔf dɛm, dɛn nɔ gɛt fɔ de na di strit if at ɔl pipul dɛn tek ɔnto di strit. Ɔl rayt. Di lessons of August 10, na dat de i tɛl wi dat ɔl ɔf di pipul we de kɔl una fɔ kam na strit, Dɛn nɔ bin de fɔ lid di protɛst. So aks di pɔsin we de kɔl yu awt fɔ kam dɛmɔnstret, lɛ i jɔyn di fray, lɛ i lid di trel bifo yusɛf de tek da akshɔn de. Ɔrayt, Will, yu mɛnshɔn abawt people mobilizing resources. Udat na di pipul ya? Wɛl, so we wi kam to di tɛm fɔ aydɛntifay ɛn invɛstiget dɛn pipul ya, di pɔblik go no. Di sem kayn ɔf pipul na di sem pat ɔf di kɔntri usay pipul dɛn bin de mobilayz risɔsis, ayda na manpawa ɔ na di big big mɔni ɛn da kayn tin. Na dat de apin. So wetin wi de tɔk so, na fɔ jɔs gi dɛn di infɔmeshɔn se wi no wetin dɛn de abawt, wetin dɛn de du, ɛn wi no udat fɔ rich awt in the event that they refrain from act within the boundaries of the law. Wi ɔlwez dɔn se Salone na kɔntri we governed by the rule of law. And by that definition itself, i min se wi de ɔnda ɔbligeshɔn fɔ fɔnkshɔn within the provisions of the law. Ɔrayt. Wi nɔ go sakrifays dan de on the altar of anybody in personal interest. Oke. No way. Kɔntinyu fɔ de wit mi insay di program. In nem na Abdul Karim Will, in na Deputy Director, Strategic Communications ɛn spokesperson na Office of National Security, as i de ya fɔ tɔk bɔt wan alleged protest we pipul alej se dɛn go du Mɔnde, Sɛptɛmba 11 dis. Wi gɛt ACP Braimah Kamara, Head of Media na di Salone Police, ɛn rumɔ dɔn de go arawnd se pipul want fɔ protɛst Sɛptɛmba 11, we na Mɔnde. Wɛl, fɔ kam tɛl wi wetin na sɔm ɔf di tin dɛn we, yu no, polis dɔn de put in ples in kes ɔf ɛnitin lɛk dat de apin. Insay di program dis mɔnin, wi gɛt ACP Braimah Kamara. Gud mɔnin, sa. Wɛlkɔm to Radio Democracy. Thank you. Ɔrayt. Naw, una na di pipul dɛn, di fɔs we de na di grɔn. So wetin una dɔn put in ples? Wɛl, firstly, wi want fɔ le di prɛmis se, lɛk aw mi brɔda bin se, if yu want fɔ dɛmɔnstret, yu want protɛst, yu sɔpoz fɔ notifay di Inspector General of Police, ɛn dɛn di IGP go either grant ɔ nɔ grant based on certain considerations. Bɔt as wi de tɔk, nɔbɔdi nɔ aplay to wi fɔ tɛl wi se dɛn de kam awt fɔ dɛmɔnstret. Na soshal midia nɔmɔ wi de yɛri ɛn wi de si. Ɛn dɛn nɔto di rayt chanɛl dan de fɔ sɔmbɔdi we want fɔ rayt to di IG fɔ tɛl am se i want fɔ dɛmɔnstret, i want fɔ protɛst, as the case may be. And so, because of that, wi de tek di two-track approach. Dis na di sɔft aproch wi de tek, we wi de ɛngej di pɔblik fɔ gi dɛn di kɔrɛkt infɔmeshɔn, fɔ lɛ dɛn no se wi nɔ gi ɛnibɔdi kliarans. Ɔndastand? Nɔbɔdi nɔ aproch wi, dɛn wi nɔ gi ɛnibɔdi kliarans fɔ du dɛmɔnstreshɔns. Ɛn dat wetin pipul dɛn de tɔk, ɔndastand, dɛn nɔ fɔ pe id to am. So wi de tray fɔ lɛ di pɔblik no ɔn wi say se da wan de nɔ apin. Ɛn dɛn di ɔda say ɔf it gɛt fɔ du di ad aproch, we wi nɔ de wish fɔ lɛ dɛn kɔmɔt. Bɔt if dɛn kam awt, dɛn wi nɔ gɛt ɔltanativ. Wi na fɔ mek shɔ se wi tray fɔ ristɔ normalcy, bikɔs di wan aspɛkt ɔf policing, by the functions, na fɔ gɛt fɔ du wit maintaining law and order. So that aspect of preservation of law and order, yu nɔ go gɛt fɔ sidɔm ɛn si di stet de in disarray. Pipul wek na mɔnin, want fɔ go skul, nɔ ebul fɔ go. Yusɛf want kam wok, yu nɔ ebul wok. Pipul want go du dɛn biznɛs, nɔ ebul fɔ du dɛn biznɛs. So the job of the police there, together with the security sector, holistically, na fɔ mek shɔ se wi gɛt semblance of peace, ɛn dɛn pipul dɛn de go abawt dɛn nɔmal biznɛs ɛn aw dɛn fɔ go. So in terms of wetin wi dɔn du, in security terms, nɔto ɛvritin yu de put on the table, because our job, if you put everything on the table, di ɔda, nɔ fɔgɛt se we wi de tɔk naw, di pɔsin we de plan fɔ du di bad tin, insɛf de lisin. Yu ɔndastand? So that element of surprise sɔmtɛm gɛt fɔ de. Bɔt if yu se yu put all the cards on the table, then at the end of the day, dɛn di ɔda pɔsin go se, "Wɛl, a luk at di we we a go fɔ kawnta dis gay." Insɛf dɔn ɔlrɛdi no se na so dɛn gɛt fɔ du, lɛ a fɔ kawnta. Bɔt wi gɛt fɔ bi vɛri robust. Yu go si wi na strit, yu go si di security sector, yu go si di polis, yu go si di militri. Wi go de na strit fɔ mek shɔ se wi provayd wetin wi kɔl high visibility assurance policing. Wi want fɔ kɔntinyu fɔ assure di pipul se Sierra Leone is a peaceful nation, it's a peaceful state, and whosoever want fɔ bring ambɔgin pan wi muvmɛnt, wi kɔmɔt na mɔnin ɛn go bak ivintɛm, ɔ wi du wi tin dɛn we wi du nɔmali. Whosoever want fɔ bring ambɔgin, wi nɔ go alaw da wan fɔ apin. Bɔt so jɔs bi rest assured se yu go si wi arawnd. ɛn dɛn go provide that kind of security for the people of this country. Ɔrayt. Naw, bifo wi kam luk at di specific issues dɛn, wetin na di process, yu no, if sɔmbɔdi wan du peaceful protest or demonstration? Wɛl, di process vɛri klia, as provided for by section 17, subsection 1, A, B and C, if yu rid am tru, of Act number 46 of 1965, we na di Public Order Act, recently reviewed, we naw de tɔk bɔt di Public Order Act or Public Order Amendment Act of 2000. But the fact of the matter is se yu de notify di Commissioner of Police. Yu ɔndastand? In those days we dɛn bin mek di lɔ, di highest rank dɛn na di Commissioner of Police. But by the provision of section 155, subsection 1 of the Constitution of Sierra Leone, dis 1991, i se there shall be a police force, ɛn di ed of am go bi di Inspector General. So automatically that name change from Commissioner to Inspector General. And so therefore, yu de notify di Inspector General in this context now, ɛn dɛn di Inspector General gɛt fɔ rayt to yu egen fɔ tɛl yu se wi approve ɔ nɔ approve. Bɔt lɛk a se, i tied down to four considerations, bikɔs wi de operate two way. Wi de operate overtly, like you are now seeing me, I'm in uniform, and overt operation. Yu si di trafik man na trit, na overt operations. Bɔt wi also de operate covertly, yu ɔndastand, fɔ lɛ wi ebul fɔ source information so dat wi go no aw wi de deploy wi resources ɛn aw wi de ebul fɔ protɛkt dis kɔntri. So based on wetin wi gɛt, we probably yu nɔ no, ɔ ivin if yu no, yu nɔ no am to that level in terms of security, wi go naw se, lɛ wi kam ɛn sit at the table, bikɔs wi de luk at the issues of public order, wi luk at the issue of public safety, wi luk at the issue of public morality, wi also luk at the issue of defense of the state. Dis na ɔl wetin di lɔ se ɔnda section 17. Yu ɔndastand? So na dɛn wan de wi de luk, ɛn wi put it, wi sidɔm at the table ɛn dɛn wi arenj. Sɔmtɛm wi go se, go ahead, bɔt if yu de go ahead, based on wetin wi dɔn du, wi go naw se, sins yu bin dɔn mek some kind of compromises, yu ɔndastand? Yu bin se yu want fɔ yuz Sani Abacha Street ɔ mebi Sir Cash Stephens Street fɔ go na stadium. Naw, bikɔs di tɛm we yu de go de, na tɛm we na peak period, ɔlman go de abawt in nɔmal biznɛs, dɛn de go abawt dɛn nɔmal lawful biznɛs. If yu se yu de yuz dis strit, a min, yu go blɔk trafik ɛn dɛn pipul go bi inconvenient. So wi de sɔjɛst dat yu go yuz dis ɔda say ɛn wi go provide polis fɔ yu. Ɛn if yusɛf sɛf, wɛl, wi dɔn se wi dɔn ban marshals, bɔt sɔmtɛm wi rilaks a bit ɛn se provide pipul. Wi nɔ go yuz di wɔd marshals. Pipul we wi de interface wit, so dat wi ɔl go bi pat ɔf di sikyuriti. Bɔt usay i nɔ pɔsibul atɔl, mɔ so usay wi go dɔn fɛn awt se mebi sɔm miscreants ɔ hoodlums, dɛn gɛt ivin di potential fɔ kam tek ova yu yon demonstration we yu de tɔk abawt, kam tek am ova frɔm yu. Ɔ mebi i gɛt di potential fɔ lɛ i bi violent. Bikɔs we i bi violent naw, nɔto demonstration egen o. I dɔn bikɔm a kind of riot. Ɛn da wan de, ɔl section 12 prohibit da wan de. Riotous conduct, disorderly behaviour, all those ones de ɔnda di Public Order Act we yu nɔ sɔpoz fɔ du am. So na dɛn kayn situation dɛn de. So lɛ di pipul dɛn rayt to di Inspector General of Police, dɛn go acknowledge receipt of the letter, ɛn dɛn dɛn go invayt dɛn fɔ discussion. As wi gɛt di pipul dɛn frɔm di security sector dɔn de tɔk bɔt wan alleged protest we sɔm pipul we de na difrɛn pat, dɛn de na social media de tɔk se fɔ apin September 11 dis ia, ɛn di security sector de ya fɔ tɔk bɔt wetin na di preparation and all. ACP, yu dɔn tɔk bɔt di difrɛn tin dɛn we polis dɔn put in ples. Lɛ wi tɔk naw Mɔnde to kɔm. Usay ɛn usay wi gɛt fɔ si polis ɔfisa dɛn de, ɛn sɛf, according to yu se yu gɛt fɔ si military personnel dɛnsɛf de na trit? Yu go si wi na very strategic areas. Say dɛn we wi de gɛt a lot of convergence. In other words, pipul de gɛda, yu no, like, expectedly. So those flashpoints, those areas, yu go si wi de. And then apart from that, wi nɔ go only bi static. Wi also gɛt fɔ bi mobile. De muv ɔp ɛn dɔŋ fɔ mek shɔ se ɔl dat wi de du am fɔ assure di pipul se there is security ɛn fɔ mek ɛvribɔdi ebul fɔ go abawt. Yu no, dis na tɛm we skul dɛn jɔs opin dis Mɔnde we pas. Prayvet skul dɛn de jɔyn ɔp dis Mɔnde we de kam. Da de, da vɛri de, prayvet skul dɛn de jɔyn ɔp. So wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ reassure ɛn reassure di pɔblik se, a min, lɛ ɛvribɔdi go abawt in nɔmal biznɛs. So dat mek di polis, we pipul dɛn de se, "E, wi si bɔku polis, bɔku polis." Polis wok nɔto ayd wok. Di ayd say yon smɔl, na di covert. Bɔt di bɔku say pan polis wok na di opin wan we yu de si am. So if wi si polisman, dɛn bigin se, "A si bɔku polis." Polis na id wok? Nɔto id wok. Di man de wɛr yunifɔm. Fɔ di fakt dat i de wɛr yunifɔm, dat de tɛl yu se na sɔmbɔdi we yu sabi, yu de si am, ɛn yu de wok ɛvritɛm. So, based on infɔmeshɔn we wi go process to intelligence, wi naw tɛl yu se wi nid fɔ put mɔ boots on the ground na dis eria. We a nɔ go disclose se na dis, na wi go put mɔ boots on the ground, ɔ yanda wi go detain, as the case may be. But it all depends on wetin wi no, wetin wi gɛt at hand, ɛn aw wi fil se wi go utilize am the best way possible, we go kɔntinyu fɔ mek shɔ se wi ɛnjɔy di pis we wi de ɛnjɔy. Di difrɛn say dɛn we una de put di polis, da 2022 Ɔgɔst 10 protɛst we bin apin, wi si during dɛn tɛm, wi si plɛnti polis dɛn bin lɔs dɛn layf. So dis tɛm arawnd, di alleged protɛst we pipul de tɔk bɔt, so aw pripia di polis de, ɛn wetin na di tin dɛn we una dɔn put in ples, di sabi we una dɔn gi dɛn fɔ dɛn sefti, if di tin apin, lɛ wi nɔ se wetin bin apin di las tɛm apin bak. Lɛk a bin se, wi nɔ go put ɔl di cards on the table, but the fact remains, wi dɔn lan lɛsin. Ɛvribɔdi dɔn lan lɛsin. Wetin bin apin? Yu no, mebi di aproch we wi yuz nɔ bin appropriate. Yu stat wit pipul dɛn we nɔ sɔpoz fɔ stat wit. Bɔt a tɛl yu fɔ fri, lessons learned. Wi go du di tin dɛn we wi fil se wi go du, we wi nɔ go rich to da kayn lɛvɛl. Mɛmba se dɛn dɔn ivin dɔn kɔl dis tɛm we Epril 27 bin de kam, dɛn kɔl se pipul dɛn fɔ kɔmɔt. Bay wi strategy, dɛn nɔ ebul. Na we yu bigin gɛda tu, una bigin gɛda tri, una bigin gɛda fo, bigin gɛda fayv. Na de una de bigin de tɔk wetin nɔ fɔ tɔk ɛn du wetin nɔ fɔ du. Wi nɔ ivin gɛt fɔ alaw pipul dɛn de gɛda gɛda. That is the reality. Ɔndastand? So wi de se, lɛ pipul jɔs alaw di security sector fɔ du dɛn jɔb. Ɛn whilst una we gɛt ɔda tin dɛn fɔ du, una go du wetin una gɛt fɔ du. Lɛ di kɔntri nɔ de at standstill. Nɔ, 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 nɔ. Yu no, wi gɛt fɔ maintain the sanctity of the state, ɛn di stet gɛt fɔ kɔntinyu fɔ rɔn. Ɔrayt, kwik wan bifo wi kam ova to Anna frɔm World Hope. If yu luk at the other side of the coin, de se fɔ di pas 5 ia, polis nɔ de gi clearance to pipul we dɔn de aplay fɔ peaceful protest. Way? So naw dɛn pipul de, lɛ dɛn kam, lɛ dɛn kam tɛl mi se dɛn bin aplay to polis, polis nɔ gi dɛn. Sɔmtɛm na tɔk dɛn de tɔk. Oke, bɔt wɛn las polis gi clearance to pipul? Well, it depends on when last they apply. I remember even during the elections, we were notified by the All People's Congress se dɛn want fɔ protɛst, fɔ muv go na ACSL. Wi tɛl dɛn se lɛ dɛn kam, wi go lɔk arenj am so dat wi go gi dɛn, arenj di routing system. Dat de bin de na social media, bikɔs di lɛta we dɛn sɛn to mi bin de social media. So in like manner, di communication system we dɛn yuz fɔ put awt certain information, wisɛf bin replicate da sem wan de, ɛn wi si am. So dat de tɛl yu se on our part, it was very genuine. We wanted to do what we are supposed to do fɔ mek shɔ se wi lid dɛn tru. Bɔt dat nɔ bin kam to fruition bikɔs dɛn nɔ bin ebul fɔ sho ɔp. So dat de tɛl yu good intent. Ɔrayt. So, Braimah, di polis gɛt di capacity fɔ, yu no, protɛkt pipul we want fɔ du ɛni protɛst? Yeah, the security sector, where the police is part of it as a primary force, and the military also as a primary force. You know, this aspect of primacy for internal security, wi gɛt fɔ establish am, ɛn it's there se when it comes to internal security, na wi gɛt primacy fɔ am, ɔndastand? So whilst we are looking in, di military de luk awt. Bɔt nɔ fɔgɛt se security is all about protection. Ɛn dɛn se di military de protɛkt di state. Wi ɔlso de protɛkt di state. Ɛn dat mek we yu luk di constitution, it's very clear. Section 5, subsection 2B. Yu ɔndastand? Very clear. I se na di gɔvmɛnt na in gɛt di responsibility fɔ protɛkt di pipul. Bɔt dat wan naw, dat duty, dɛn bestow am on the police, on the military, on other state functionaries. Ɔndastand? Fɔ mek shɔ se dɛn protɛkt ɛn safeguard di state. So na wi yon jɔb dat de. Na dat mek we wi fil se we are overwhelmed, wi kɔl in di military based on the scheme we wi gɛt, di Military Aid to Civil Authority, we wan ɔf am gɛt fɔ du di military aid to civil power, we nɔmali pipul dɛn de kɔl MACP. So wi ɔl de wok togɛda. Bɔt ivin bifo dis wan we dɛn de kɔl emergency MACP, there is already a MACP we na a standing MACP we dɔn de from time immemorial. Ɔndastand? We wi ɛn di military de wok togɛda na di bɔda dɛm. Wi ɛn di military de wok togɛda na di wata. Wi ɛn di military de provayd security fɔ di presidency. Ɔndastand? Ɛn wi ɔlso de wok togɛda fɔ provayd security na ɔda key infrastructure dɛm. Ɔndastand? So dis na di tin. Wi de wok togɛda ɛn wi gɛt di capacity fɔ protɛkt dis neshɔn and working together wit wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn we dɛnsɛf de put ɔn di sem but, we dɛnsɛf gɛt di sem mandate fɔ protɛkt dis kɔntri. Wit di militri, chɛk sɛkshɔn 165, is the aspect of protection. As pat ɔf di mandate i de de. Wisɛf gɛt am. So na di sem tin wi ɔl de du. Wɛda yu de luk in ɔ yu de luk awt, wi ɔl de wok togɛda fɔ mek shɔ se dis kɔntri is sef ɛn pipul kɔntinyu fɔ go abawt dɛn nɔmal lawful biznɛs. Wi de kam ova to Abdul Karim Will, we na riprizɛntativ frɔm Office of National Security. Bifo wi tɔk to wi ɔda gɛst dɛn, wi bin de tɔk abawt pipul dɛn we de mobilayz risɔs, ɛn a bin aks yu if una dɔn gɛt dɛn pipul dɛn ya. So fɔ Salon, bikɔs wi no se most ɔf dɛn pipul dɛn ya na pipul dɛn we de awt de sɛn mɛsej in. Fɔ Salon, una dɔn gɛt ɛnibɔdi we una dɔn sɔspɛkt se i de wok wit sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de we de awt? Yɛs, ivin if yu go na soshal midia, ɔl ɔf dɛn mɛsej we wi de tɔk abawt, we pipul dɛn de ɔtɔ, we de ovasi, na pipul dɛn in kɔntri, na dɛn de amplifay am. Na dɛn de sheb am na di various groups dɛn. Bikɔs a tɛl yu, if dɛn pipul dɛn we de ovasi, we na Sierra Leoneans, we de sɛn dɛn bad bad mɛsej dɛn abawt di kɔntri, dɛn sɛn dɛn mɛsej dɛn, dɛn nɔ gɛt platfɔm fɔ sheb am, ɛspɛshali pipul we de na ya. I difikɔlt fɔ lɛ pipul ivin no abawt am. Ɛn if yu nɔ no abawt sɔntin, yu nɔ go ivin pe atɛnshɔn to am. Bɔt wi gɛt pipul dɛn na ya we de du da wan de. Ɛn lɛk a se, whilst wi nɔ go nem dɛn ya, bɔt wi go kɔntakt dɛn fɔ rimaynd dɛn se wetin dɛn de du i rɔng. Ɛn Salon gɛt lɔ. If i mit di threshold of them having committed an offence against the people of Sierra Leone, dɛn di lɔ go tek in kɔs. Bɔt lɛ a ɔlso, we a bin de tɔk, jɔs a mɛnshɔn deception. Wi fɛn awt se deception dɔn bikɔm ɔ dɔn tek center stage in di methods we pipul dɛn de yuz fɔ trik ɔda pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn win ova dɛn hearts and minds. Wan tin we de pipul we de mek audios, we de kɔl pipul dɛn fɔ kam du demonstrations, dɛn de du, na dat, ɛspɛshali fɔ wi brothers and sisters we de ovasi, ɛn de tɛl dɛn se, ovasi ya wi de demonstret ɔl di tɛm. Wisɛf we de demonstret, nɔbɔdi nɔ de stɔp wi. Bɔt wetin dɛn ɔlso de fel fɔ tɛl di pipul dɛn na Salon, na dat dɛn demonstrations dɛn de authorized. Dɛn pipul we de go into demonstrations, ɔf dɛn demonstrations dɛn de aks fɔ polis pamit, polis clearance. And most often than not, dɛn demonstrations abroad, dɛn timed. Se, fɔ ɛgzampul, if a want fɔ kam demonstret na New York, dɛn de tɛl yu se na 2 awas wi de gi yu. Ɛnitin biyɔn da wan de, yu de go outside of the law. In fact, dɛn de ivin tɛl yu se da eria usay yu de demonstret de, if yu ib ɛni dɔti de, yu fɔ klin de bifo yu kɔmɔt de. And most often, dɛn demonstrations we pipul dɛn de go into na Europe or America or wherever, dɛn nɔ de preface am wit threats. Dɛn nɔ de dɔn bigin fɔ trɛtin ɔda pipul dɛn bifo dɛn go aks fɔ polis clearance ɔ polis pamit. So clearly, wetin dɛn de kɔl fɔ na Salon na riot as against di tin we wi go refer to as demonstrations abroad. Way una go se na riot we sɔm ɔf di pipul dɛn se na? So demonstrations recognized by law, i nɔ fɔ bi violent by nature. Ɛn we wi de tɔk abawt violence ya, wi nɔ de onli tɔk abawt physical confrontation. If yu want fɔ go into an event, ɔlrɛdi yu dɔn mek audios ɛn pripia pipul dɛn maynd se tumara a de engage in this activity. If dis category ɔf pipul nɔ jɔyn wi, wi go du am dis bad tin. Fɔ ɛgzampul, dɛn se on the 11th, if pipul dɛn opin dɛn shɔp, wɛl, dɛn go go insay de ɛn lut de. If pipul dɛn rɔn dɛn motoka dɛn, dɛn go pwɛl dɛn motoka dɛn, if okada riders ɛn dis ɛn da kayn tin de. So i tɛl yu se ɔlrɛdi yu dɔn instill fear in people, yu dɔn bi violent in nature even before you go into the event. Ɛn i go onli tek a mad pɔsin fɔ toe di layn wit yu ɛn alaw yu fɔ du da wan de. Nɔ fɔgɛt se na di stet, ɛvri neshɔn, na di stet na in gɛt monopoly over violence, not an individual, not a group of people. So if ɛnibɔdi tink se i de yuz trɛt, i de yuz social media fɔ hurl threat at pipul ɛn kawa wi fɔ lɛ wi fɔl fɔ dɛn bidding, dɛn de mek a very sad mistake bikɔs na di rɔng tin dɛn de du. Ɛn lɛk wi dɔn se, wi prepared, wi remain alert, wi gɛt di commitment, ɛn wi gɛt di capacity fɔ protɛkt well-meaning or law-abiding Sierra Leoneans. Di ɔda deception we dɛn de yuz na dat dɛn de gi narratives we completely far from the truth. Wetin na di narrative? Wan ɔf di narratives na dat dɛn demonstrations ɔ dɛn activities we dɛn want fɔ involve in, elusive international community de sanction am, dɛn sɔpɔt am. Di international community de sɔpɔt dis kayn tin. So una nɔ fred. Wan tin we dɛn dɔn du, there is a tweet we de mek di rounds. A nɔ want fɔ mɛnshɔn da big pa in nem na ya, bɔt a tink a gɛt fɔ du dat de. Di Secretary of State na di United States, dɛn tek in foto, dɛn tag am to a tweet, ɛn da tweet de tɔk se the people of Sierra Leone just need fɔ act bikɔs di United States rɛdi fɔ sɔpɔt dɛn fɔ restore democracy na Salone. So shameful, so deceptive. Yu nɔ go biliv se sɔmbɔdi we kɔl a kɔntri in yon go go dɔŋ to da lɛvɛl jɔs fɔ disiv ɔda pipul. Di sem mɛtɔd we dɛn bin yuz in 2022, we lid to di needless death dɛn we bin apin. Da tɛm de egen in 2022, sɔmbɔdi author an audio ɛn se tu naval vessels dɛn de na Wata Key. Dɛn naval vessels dɛn de na lɛk gunboats. Se dɛn de ya frɔm di United States of America fɔ sɔpɔt una demonstrations. Fɔ se ɛnibɔdi we faya tear gas, dɛn bot dɛn we pak so, na sojaman dɛn de insay. Dɛn go kam du dis, dɛn go kam du dat, and so on and so forth. Di reality na dat dɛn bot dɛn bin de de fɔ provayd trenin fɔ wi naval officers, fɔ kɔndɔkt assessment on wi maritime borders. Bɔt pipul dɛn yuz da kayn situation de fɔ trik pipul dɛn. Di sem tin na in dɛn de du rayt naw as wi de tɔk. Apart frɔm da tweet we dɛn dɔn atach to Blinken, quite recently wi bin gɛt a UK naval vessel we ɔlso bin bat na wi waters. Sɔmbɔdi go ɛn du a video, vɔys am se dis gunboat we dɔn kam so, i kam fɔ protɛkt di kru dɛn na Marseille ship bikɔs trɔbul gɛt fɔ apin na Salone, so dɛn want fɔ protɛkt dɛn yut dɛn. Ɛn we dɛn de du so, dɛn ɔlso protɛkt di protesters ɔ pipul we want fɔ go into demonstration. So wetin da bot de bin kam du? Da bot de bin kam ɔlso fɔ provayd trenin to wi naval officers na di Republic of Sierra Leone Armed Forces. In fact, i bin de fɔ 3 dez, du wetin i gɛt fɔ du, i dɔn go bak. Ɛn dat de apin year in, year out. Bɔt deceptive pipul, fɔ whatever ideological intentions we dɛn gɛt, dɛn de yuz di occasion dɛn de tek advantage of di fact se sɔm category of pipul dɛn, dɛn nɔ go ebul fɔ cross-check di information we dɛn de fid dɛn wit. Rather, dɛn de go into action, ɛnitin we dɛn yɛri frɔm dɛn. Duya wi de apil to pipul dɛn. Na dɛn calls dɛn we dɛn de mek so, nɔto tru. Dɛn narratives dɛn we dɛn de gi so, na lay lay. Nɔto tru se naval vessel dɛn de ya fɔ protɛkt and or support demonstrations, ɔ di United States Secretary of State de sɔpɔt demonstration. Di reality na dat pipul dɛn nɔ aplay ɛn gɛt ɛni clearance frɔm polis fɔ go into demonstration, ɛn ɛnibɔdi we du sɔntin we de outside of the law, lɛ i ɛkspɛkt se di lɔ go tek in natural course fɔ protɛkt di pipul dɛn, di citizens of Sierra Leone. Wi, in all of this, lɛk a bin se initially, wi nɔ intɛnd fɔ amplify dɛn kayn statement we dɛn de mek bikɔs dɛn broader aim na fɔ instill fear in the public, fɔ gi di impression se Salone unstable. Wi nɔ want fɔ lend credence to da wan de. Yu ɛn mi no se Salone relatively peaceful. Salone na one of the most peaceful countries in the world, as ascertained by world ranking in terms of security. Quite recently, dɛn se Salone na di nɔmba 1 peaceful kɔntri na West Africa, na di nɔmba 3rd peaceful kɔntri na Africa, ɛn na di nɔmba 47th peaceful kɔntri na di whole of the world. Dis nɔto ɛni ple ple achievement. So pipul dɛn we nɔ api fɔ dɛn kayn ratings ya, na dɛn de mek dɛn kayn effort ya jɔs fɔ derail the peace and progress of the country. Ɛn lɛk wi se, di lessons we wi lan frɔm the events of August 10th, 2022, i dɔn embolden wi fɔ se wi nɔ go alaw dat de fɔ ɛva apin na di shores of Sierra Leone. Ɛnibɔdi we want fɔ du otherwise, fɔ du tin dɛn we de out of the way, dɛn gɛt fɔ gɛt wi fɔ contend with, bikɔs wi gɛt a responsibility, wi gɛt a mandate fɔ protɛkt di pipul of Sierra Leone. Wi nɔ go alaw a group of individuals or few people fɔ kam derail da wan de. Wi nɔ go alaw dat de fɔ apin. So dɛn wan dɛn we de into am, lɛ dɛn no se wi de si dɛn, wi no udat fɔ luk at. Ɛn di engagement we wi de gɛt, wi nɔ de only limit am to wetin wi de du so at the national level. Wi go fɔ also draw the attention of the diplomatic community on the need fɔ lɛ dɛn pay attention to dɛn kayn behaviour, because at the end of the day, i fayn fɔ lɛ wi mek wi voices heard and prevent dɛn tin ya from happening, dan wi wet we tin dɛn dɔn degenerate, dɛn dɔn apin bad, ɛn wi bigin fɔ fɛn pipul dɛn fɔ blem. Dɛn blem gem dɛn de, i nɔ kin min ɛnitin any longer. Oke, lɛ a bring Spika insay. dis alleged protest we pipul dɔn de tɔk bɔt, nɔto tide i stat, i dɔn stat frɔm lɔng, pipul dɔn tɔk bɔt dat. So wetin, and if you go out there, the streets of Freetown, social media, na dɛnsɛf bin dɔn mek some of the reason, bikɔs according to one on the spot check we di Deputy Minister of Basic Education bin go du na sɔm skul dɛn, dat na bin some of the reason dɛn we mek sɔm parents dɛn nɔ bin alaw dɛn pikin dɛn fɔ go skul di fɔs de we skul bin opin. So wetin una dɔn put in place fɔ mek pipul nɔ fred ɛn mek pipul se we are safe? Oke, ivin do sɛf Mɔnde, if wi de go si bɔku polis dɛn na strit, lɛ wi nɔ fred, lɛ wi no se na fɔ protɛkt wi, lɛ wi go awt ɛn du wi nɔmal biznɛs dɛn. Wɛl, one of which na wi de du so, wi engage the airwaves, traditional media as well as social media, fɔ kɔntinyu fɔ gi assurances to di pipul se dɛn security de na wi an, dɛn protection de na wi an, ɛn wi rɛdi fɔ provayd am fɔ lɛ di stet kɔntinyu fɔ rɔn unhindered, ɛn fɔ ɔlso tɛl dɛn se di si we dɛn si wi na trit, wɛda i bi tide, i bi tumara, i bi nɛks tumara, i bi ɛni ɔda tɛm, wi de de bikɔs wi want wetin wi kɔl preventive policing. Yu ɔndastand? Sɔm policing, nɔto afta di tin dɔn apin naw yu kam bigin de react. Wi nɔ want fɔ react. Di tin dɔn apin, dɔn wi kam react. So naw proactively, wi ɔlso de out there fɔ mek shɔ se dɛn ebul fɔ ɛnjɔy dɛn sefti, dɛn ebul fɔ ɛnjɔy dɛn movement, dɛn freedoms. Because the whole thing there is when yu de on your own, yu gɛt a lot of freedoms we yu go ɛnjɔy. Only that yu fridɔm, usay i de stɔp, na de di ɔda pɔsin insɛf in yon de stat, as the case may be. In any way, polis dɔn gɛt data, bikɔs da las ia we wi bin si Ɔgɔst 2022 protɛst, pipul se na bikɔs of the economy, the hardship and all. So in any way, polis gɛt clue fɔ wetin na di rizin we pipul de plan dis alleged protest? A nɔ fil se a rili de fɔ gi credence ɔ lend credence to some of the things we dɛn de se. A nɔ kam egen fɔ dignify di tin dɛn we dɛn de se with a response. So the fact of the matter is, if you want to demonstrate, apply to the police, and then the police go approve ɔ nɔ approve. Bɔt di tin dɛn we dɛn de se, a nɔ fil se a de fɔ dignify am. Ɔrayt, yu mɛnshɔn apply, polis go approve ɔ nɔ approve. Wetin una de luk fɔ we go mek una se dis application we una kam wit, wi nɔ de approve am? A bin dɔn nem di fo considerations. A se wan gɛt fɔ du wit public safety. If wi fil se wetin una gɛt fɔ du, I mean, i go kɔntinyu fɔ add to di sefti. Yu ɔndastand? Well and good. Then we have to grant. Bɔt if i gɛt di potential, very, very strong potential fɔ derail the safety of the public, ɛn dɛn da wan de go gɛt fɔ gɛt consideration. Public order as well. Yu no, wi nɔ go de pan gbos gbos de rɔn. If wi fil se wetin yu de kam awt wit gɛt di potential fɔ bring a kind of disorder na di state, wi gɛt fɔ sidɔm ɛn tɛl yu se, nɔ, dis tin, di we yu want fɔ du am, i nɔ go kɔrɛkt. I mean, lɛ wi diskɔs am ɛn lɛ wi du am this other way, so dat yu go fɔ du wetin yu want fɔ du, yu provayd di security we yu nid, ɛn lɛ di state kɔntinyu fɔ rɔn. Da man we nɔ gɛt natin fɔ du wit di protɛst. Nɔ ɛva fɔgɛt se we yu de undertake an activity, yu nɔ de ɛkspɛkt fɔ gɛt 100% de biɛn yu. Ɔda man gɛt ɔda tin we i de tink bɔt. Sote sɔm man sɛf, in pɔsin dɔn day da de, i de ɔspitul. Ɔndastand? Wetin i de tink bɔt na aw fɔ tek am fɔ go na mortuary. Sɔm ɔda pɔsin go de, in pɔsin sik. Ɔl wetin i de tink bɔt na aw fɔ tek am fɔ go ɔspitul. So, nɔ se bikɔs of yu activity, ɔl dɛn wan de nɔ fɔ du ɛnitin. Da wan we de go na skul naw fɔ go tich, nɔ fɔ ivin go egen. Yusɛf we de kam fɔ kam wok as jɔnalist, nɔ fɔ du am egen bikɔs in de demonstret, nɔ. So na ɔl those considerations wi gɛt fɔ luk at. Wi gɛt fɔ ivin luk at the defense of the state. I mean, wetin mi brɔda bin se dis naw, the only person, or let me say, whoever, the only one we go se dɛn gɛt monopoly over the use of force, we yu rid Peace and Conflict, go tɛl yu se na di state. Na dat mek di state gɛt polis, di state gɛt military, ɛn ɔda state agencies dɛn we dɛn de pas dat authority to. Yu ɔndastand? Ɛni ɔda pɔsin, yu nid fɔ kam to di state fɔ lɛ i kam gɛt dat authority fɔ tɛl yu se, I have to demonstrate, I have to move from point A to point B, so that at the end of the day, di state go kɔntinyu fɔ rɔn, yu no. Ɔrayt. So, on Monday, yu mɛnshɔn se polis gɛt fɔ de na strategic pɔynt dɛn. Yu nɔ tink se dat go kriet fia to pipul dɛn we de go du biznɛs, ɛn sɔm man sɛf go fred fɔ lɛf in pikin go skul on Monday? A bin tɔk am initially se polis wok nɔto ayd ayd wok. Na wok we di man ɔlwez wɛr yunifɔm, i se na trit i de wok. I mean, wetin i de tray fɔ du nɔmɔ na fɔ reassure dɛn. Wi ɔlwez dɔn, wi de wan na trit. Yu no se if yu wek na mɔnin, yu nɔ si, yu wek na mɔnin te 7 o'clock, 8 o'clock, yu nɔ ivin si trafik ɔfisa. Sɔmtɛm yu de gɛt scared. E, a nɔ si trafik ɔfisa tide o. Bikɔs yu de ɛkspɛkt se di polisman fɔ de na strit. So di polisman de na strit, dɛn ɔlwez de de. Bɔt wetin wi de du nɔmɔ naw, we if wi go fɔ de de, wi ad di nɔmba, na fɔ jɔs kɔntinyu fɔ reassure di pipul se we are there to provide that security and we continue. So lɛ pɔsin nɔ fil threatened, lɛ pɔsin nɔ fil intimidated, lɛ pɔsin nɔ scared. I mean, di polis na dɛn polis, ɛn wi de de fɔ dɛn yon sefti ɛn fɔ dɛn yon protɛkshɔn. So go about normal business, sɛn yu pikin na skul. Wi ɔl pikin dɛn de go skul. Misɛf gɛt pikin dɛn de go skul. Dɛn ɔl de go skul, yu no. Ɔrayt. Another morning again. A se Frayde, man. A se Frayde. A se Chif Minista, a se mɔnin o. A se aw yu de du oba de? A se a dɔn si yu 100 ɛn sɔmtin kwɛri lɛta dɛn. In fakt, na mi de ɛp yu post dɛn. Bɔt a wan lɛ yu no se misɛf gɛt kwɛri fɔ yu, sa. A se yu mɛmba we yu bin tɛl mi se lɛ a peshɛnt, bay di ɛnd ɔf Ɔgɔst, a go bigin si da yu bildin lift de muv ɔp ɛn dɔŋ. A se, wit da rɛspɛkt de, na a sɛn mi gyal pikin, a se Titi, a se rich na yu bildin. A se tek frɔm grɔn flo, a se rich 9 flo. A se we mi pikin kam, a se i nɔ bɔda ɛksplen di stori, na i jɔs sho mi in fut. A se in fut, wata dɔn gɛda de, wata dɔn mek de. Na i se, Dadi, i se, I worked and I waka. Na a se, bo, Chif Minista bo, wit ɔl yu rɛspɛkt ɛn intanashɔnal kɔnɛkshɔn bo. Ɛn a no egen se Chif Minista, i gɛt bɔku tin dɛn we i plan, we dɛn de plan fɔ am. A se in rod luk big o. So na dis go mek mi ɛn im wi pat kɔmpin fɔ dis wi bildin. Anɔda Mɔnde, we a de se mɔnin, mɔnin. Ɛn as di ɔda mɔnin de kam, wan tin we kɔch mi maynd, na a de ala se, e, dis mɔnin, anɔda mɔnin, wetin krɔs mi maynd, a de mɛmba mi gud frɛn Jɛnto. E, Jɛnto. Sɔnde, ya, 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 ya. A se di dansin pɔlitishan, di dansin meyɔ. Oya, a se dis bɔy bin mek dansin na di ilɛkshɔn tɛm. I mek kampen swit, man. A se, bɔt nɔto dan de. A se Jɛnto lɔs o. A se Jɛnto lɔs. Na mi de aks fɔ am gi biɛn tɛm, na in pipul dɛn de tɛl mi se wakabɔt, ɛn se wi nɔ si am o, ɛn se ivin dɛn projɛkt dɛnsɛf we i de du naw, i jɔs lɛf dɛn ɔl yɛgbɛlɛ. Na a se wetin? A se di Jɛnto that I know, TP collection, no bo. A se Jɛnto nɔ go du am bo. Dɛn se, luk da brij. A se Hill Court Bridge. Dɛn se Jɛnto lɛf am so. I se lɛ dɛn tray de. A se da Anga Rod na Jue. A se da rod de, di we we Jɛnto skata am, if ren kam, a se na so pipul dɛn de tɔch dɛnsɛf so. A se a de kray. Na a se, bɔt mi Jɛnto bin dɔn bigin dis rod ya di tɛm fɔ ilɛkshɔn tɛm. Na in dɛn se, Dadi, na di wɔd dat o. Na a se a go drɔ in atɛnshɔn se, Pa, dis ilɛkshɔn, i dɔn dɔn. Nɔ min se bikɔs yu nɔ win, kam bak to wok, abeg. Kam bak to wok. Yu no ɔmɔs pipul lɔs? Dɛn bɔku se dɛn bɔku. Yu bɛtɛ Fritɔŋ pipul, da kayn tawzin tawzin de vot fɔ yu, fɔs apiarans. Bɔt yusɛf bo, move into action. A se, dis ɔda mɔnin, greshɔs mɔnin, a se, we a yɛri se Gɔd dɔn gri naw fɔ mek intanashɔnal kɔmyuniti kam sidɔm fɔ tɔk kes bitwin in ɛn da wi CPF pati brɔda, a se i fayn. Na a se, e, a se bɔt, a se wetin mek Gɔd bin de mek naw de kat in an se i nɔ de sidɔm wit pɔsin? Lɛ dɛn go wan kayn we. Na a se, e, a se no mata aw tin bi, na mɔt dɛn de tek tɔk am. Lɛk we a kin se, we dɛn tɛl mi se wakabɔt, e, pipul dɛn de rayz pas da yu redio. Na a se, e, wi, dimɔkrasi, wi bin dɔn rayz lɔng lɔng tɛm. Mi na di Ɔnɔrebul Wakabɔt. Di program na Good Morning Salone, we de kam to yu layv frɔm Radio Democracy 98.1 FM. Stil insay di studios, wi gɛt ACP Braimah Kamara ɛn sɛf, Abdul Karim Will, as wi de ya fɔ tɔk bɔt tin dɛn we dɛn dɔn put in ples kɔnsanin, yu no, rumɔ we de go rawnd se pipul go dɛmɔnstret Mɔnde, Sɛptɛmba 11. Mɛsej we pipul dɔn sɛn insay di program. Dis wan se, ACP Braimah and Mr. Will, please send your intelligence officers at Samuel's Shell, Old Road, because that is where they meet to plan this demonstration on the 11th of September. Please go there around 7 p.m. and upwards. I kɔmɔt frɔm Samuel's. Dis wan de se, please, security officer, I believe in you guys have actually started calling things by their name. All this nonsense will have stopped long since ago. They believe the cyberbullying is capable of tracking the first contact of those bad audio that are threatening the security of the country. This is too much, explanation should stop. Ɛn dis wan se, please, ACP, give us data of clearance police give to people who want to do protest. Ɛn dis ɔda wan se, incitement is not good for the nation. I have the police and the military needs to be vigilant. Ɛn dis ɔda wan se, way ɔp til naw dɛn nɔ pe polis dɛn salari las mɔnt ɛn rɛst? Ɛn dis ɔda wan de se di polis dɛn fɔ mek shɔ se dɛn put tin dɛn in ples so dat wetin apin las ia nɔ go ripit insɛf egen, bikɔs plɛnti pipul day, ivin di polis ɔfisa dɛn. Dis wan se, thanks very much, Mr. Kamara, for the updates on security issues. Dis ɔda wan de se di polis ɛn di sikyɔriti sɛktɔ, na dɛn tin ya una fɔ du ɛnitɛm una yɛri dɛn kayn tin ya de apin, bɔt una nɔ fɔ wet las minit fɔ riakt. Dis wan se, Mr. Will, wetin una dɔn put in ples fɔ kɔntinyu fɔ rez awareness to pipul so dat dɛn nɔ go kɔmɔt ɔn Mɔnde? Wɛl, dat na sɔm ɔf di mɛsej dɛn we wi gɛt insay di program as wi nɔ gɛt bɛtɛ tɛm egen. Mr. Kamara? Yɛs, sa. Wi dɔn yɛri sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn rez fɔ sɛn intelligence ɔfisa na Shell. Oke, wi dɔn yɛri, wi dɔn yɛri. Nɔ, satin tin dɛn yu dɔn tɔk dɛn ɔn redio. Sɔntɛm wi ivin de de nɔ no. So da wan de, wi de ɛvriwia. Data ɔf clearance we polis dɔn gi. Wi pripia am. Di nɛks kam wi kam gi. Bɔt data na tin we na facts and figures. Yu nɔ de gɛt di rɔng wan. So wi go pripia ɛn wi kam tɔk bɔt am nɛks kam wi kam. So wi put things in place, and we are putting things in place. Na in mek wi ivin de naw fɔ mek shɔ se wi infɔm di pipul. Bikɔs wan tin we wi fil se, wan tin we wi ɔbzav, na dat we di pipul de yɛri frɔm wi, wi we de in ɔtɔriti, dɛn de fil relieved. And that one very good. So na in mek wi de ɔl ova fɔ mek shɔ se wi kɔntinyu fɔ gi dɛn di tru infɔmeshɔn. Bikɔs wan tin bɔt fake news ɔ misinformation and disinformation, wan, either yu dispel am ɔ yu refute am we i dɔn kɔmɔt ɔlrɛdi, ɔ bɛst yu kin du, yu put awt di kɔrɛkt infɔmeshɔn. So we yu put awt di kɔrɛkt infɔmeshɔn, we di ɔda man we ebul fɔ discern, ebul fɔ no bitwin wan ɛn tu, i luk, i lisin di wan we i dɔn yɛri ɛn dis ɔda wan. Nɔ, i de se, nɔ, dis wan na in kɔrɛkt. So dat na di strategy we wi dɔn aplay naw. Se wi de put awt di kɔrɛkt infɔmeshɔn so dat pipul go ɔndastand ɛn pipul go no wetin de apin. Rayt. Anɔda wan se, way ɔp til naw dɛn nɔ pe ɔfisa dɛn yet fɔ las mɔnt? Wetin di diskɔshɔn dis wi kam frɔm? Ɔrayt. Oke, mek wi kam to Mr. Will, i dɔn lisin di mɛsej dɛn, i go rispɔnd to am. Yɛ, jɔs fɔ rimaynd di pɔblik so dat dɛn nɔ go bi sɔprayz. Se wi dɔn aydɛntifay di pipul we de intu dɛn planin ya, ɛn wi go fala dɛn to a logical end. so dat di pɔblik nɔ go bi sɔprayz. Wɛda na Samuels o, wɛda na Lungi o, Waterloo ɔ wherever, usay dɛn de du dɛn planin ya, wi dɔn aydɛntifay dɛn pipul dɛn de, ɛn dɛn go gɛt fɔ ɛp wi wit di investigation we i kam to da tɛm de. Wi ɔl, however, de apil to the general majority of Sierra Leoneans. Lɛ dɛn desist from taking part in illegal activities, rather fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ go about dɛn normal lawful activities. Dɛn pipul we de sɛn dɛn mɛsej dɛn aks una fɔ tek to di strit illegally, dɛn nɔ min wɛl fɔ una, dɛn nɔ min wɛl fɔ di kɔntri. Ɛn wetin dɛn de du so, dɛn onli de du am fɔ dɛn yon bɛnifit. Ɛn dis kɔl we dɛn de mek so, dɛn de ɔlso gi di pikchɔ se na ɛvri Salon pɔsin na in fɔl fɔ dis kɔl. Dis nɔto tru. Wi gɛt millions of other Sierra Leoneans dɛn we nɔ resonate wit dɛn kayn tinkin ya. So nɔto tru ɛn nɔto fɔ Salon, dɛn de du am basically fɔ dɛnsɛf. So wi de kɔl ɔn di pɔblik. If yu gɛt ɛni infɔmeshɔn we yu want fɔ pas ɛn yu want fɔ remain anonymous, you can call on the National Security Situation Room toll-free line on 119. Ɛnitɛm yu kɔl da nɔmba de, yu gɛt security issues fɔ diskɔs, as lɔng as se yu shɔ ɔf wetin yu de kɔl fɔ, gi infɔmeshɔn ɛn akshɔn go bi tekin. Di Sierra Leone Police similarly gɛt da sem opportunity de on 900 on Africell. If yu kɔl de, yu want fɔ ripɔt on anything, including cyberbullying or cyber security issues, yu kin kɔl ɛn ripɔt da wan de. Bɔt duya, wi de apil to pipul ɔf Sierra Leone, una desist frɔm doing tin dɛn we illegal. Ɛnibɔdi we de du da wan de, yu gɛt fɔ gɛt wi fɔ kɔnfrɔnt, bikɔs wi gɛt a responsibility to protect every Sierra Leonean. Ɔrayt, plɛnti tɛnki, guys, we jɔyn wi insay di program. In nem na Abdul Karim Will, Deputy Director, Strategic Communications and Spokesperson, Office of National Security. Sem we so wi bin gɛt ACP Braimah Kamara, Head of Media na di Salon Police. Dɛn bin de ya dis mɔnin fɔ tɔk bɔt security issues. Ɛn insɛf de kɔl ɔn Salon pipul dɛn nɔ fɔ du natin we go ambɔg di kɔntri in peace and security. Wɛl, na ya wi go drɔ di curtain of the program, Good Morning Salone.